Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp jing kơmơi mơđung tlam anai tơlơi ră ruai kơ ayŏng adơi hăng tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ƀuôn sang ta. Yua anŭn kâo kiăng tơña tơ, ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta, kâo kăn thâo hluh hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơ ñu. Pơdah lĕ ih rin, ñu ñik anai yơh. Ih mdrŏng hiư̆m pă? Pơ ih kôt. Yua anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta yua hơget ta čang. Tui ih ƀuh ră anai ih ruai lăng, tui ih pơmĭn lăng tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta anai hiư̆m pă lăng hơget ñu čang. Kiăng tui ñu djơ̆ kơ ta hiư̆m pă lăng. Ƀuh bơni kơ abih bang met wa khua mduôn tơ mơ̆n ƀuôn sang, wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Việt Nam dih, wơ̆t čar Thái, wơ̆t Campuchia. Yua sa ƀuh anai nao. Jrai ta anai tui hăng ƀuh kơ dŏ min. Kơ hrăp yơh jing gruh kơ Yuan. Lĕ kơ dua ta tơ anai. Kơ lĕ, yua arăng lĕ khăn mă lui mơ̆ng nong ƀơ̆ng mơjing, anai. Ƀu lĕ tơ̆ng mơ̆ ƀu tao ôh, lĕ kơ ñu tao. Anai, tơlơi lĕ anŭn yua tơlơi pơl pơl čang kơ tar ƀar mơnuih lŏn ala. Thâo mưn, thâo huĭ. Anŭn thâo khăp, thâo huă, huĭ mpŭ, thâo khăp bruă, lin bruă. Tơlơi abih bang bruă anŭn tơlơi, ta tŭk mơlai lŏn tơpơngư tui anŭn. Ta lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ tơlơi. Ta đuaĭ tơbiă pơ čar la arăng laih. Ƀơi anŭn ta tŭk Việt Nam dih. Yuan čăp ƀing krư̆ kơdâo ta. Mă lŏn hmai yua ta. Pơmkah anăm phe djai, pơmkah anăm phe phung. Ƀu ta đa lĕ, ta đa ƀing mơ̆ tơlơi min, đa mơ̆ tơlơi jim taih đuaĭ. Ta tŭk pơ čar Campuchia, ta pơ čar Thái. Tơlơi pơmsao, tơlơi pơkĕ, tơlơi pơlun, tơlơi pơmhañ, pơneh ruă đah rai. Pơthom plih. Dua tlâo tơ̆ng wơ̆t, tơlơi mơnăm pĕ ăn sĕ. Tŭk lŏn ala arăng, ƀu thâo huĭ mpŭ kơ arăng, pô mơnuih arăng ôh, ƀuôn sang arăng ôh. Ƀu thâo huĭ kơ kơnuk kơna arăng. Tơlơi anai, Ơi Adai arăng ƀuh jai, ƀuh đah jai. Wơ̆t kơ ană mơnuih ƀuôn sang ta đa ăn sĕ mơ̆. Tơlơi pơhiăp anŭn, ka ƀu hmư̆ ôh, pô anai pơhiăp anai tơ anai lĕ. Pơhiăp mơ̆n tơ anai lĕ, tơ brơi mơ̆n. Ta tơpă tơlơi ta đuaĭ ta. Đa hal hŏk lĕ, pơhiăp đa, pơhiăp thêm mơdơ̆ng đa. Anai arăng lĕ abih bang bruă ka ƀu hmư̆ ôh, hmư̆ kâo. Ƀu lŏ ta mă črăm dơ̆ng. Anai tơlơi, anai kâo lĕ lăng pơthom plih, pơthom mưn, pơthom huĭ dơ̆ng. Kơ ană ƀuôn sang mơnuih lŏn ala ta. Dua tlâo tơ̆ng ta đuaĭ ƀu dih ta brel lĕ mơ̆ lĕ tơlơi huĭ, tơlơi kơpla, tơlơi kơjăt ta. Rai pơ anai tŭ ăt ñă dơ̆ng mơ̆. Lĕ anŭn ai pơmsao dơ̆ng mơ̆. Ai tŭ pơprŭng dơ̆ng mơ̆. Ai tŭ pơkah lĕ anai lĕ anŭn lĕ dih dơ̆ng mơ̆. Abih bang ta ană Jrai bĕ, ană Đêga lĕ, sa ta lĕ. Anŭn ta tŭ pơmsao lĕ, lĕ anai kơ lĕ djŏ, lĕ anŭn kơ lĕ djŏ lĕ. Lĕ anai kơ lĕ tao lĕ, pô tơ̆ng dih lĕ. Kơ tŭ čar la arăng, tŭ krăn tŭ, krăn tŭ. Kơ čô tŭ, dua tŭ, ăt mơ̆ lĕ dih ta mơ̆. Anŭn yơh. Anŭn lĕ kơ la, ta mơ̆ tơlơi đaŏ ta. Tơlơi đaŏ čang ƀut, kơ tŭ čô, kơ ƀu čô, tơlơi đaŏ. Kơ tơlơi đuaĭ čih kơdăp lĕ. Pă anai nao tŭ, tơlơi đaŏ ta tŭ mă pran jua kơ tơlơi, tơlơi min ta. Lĕ tơlơi khăp, tơlơi pap ta ăt sĕ mơ̆. Kơ čô pơhiăp, kơ čô tŭ mư̆, kơ čô pơhiăp, kơ čô tŭ pơmang. Anŭn. Anai čô pơhiăp đưm anai, anai čô năp sơñ kơ dih. Mă lŏ ôh kơ tŭ pơprao. Bĕ lĕ anăp tŭn ơi yă ta mơ̆ đưm đă đah nao lĕ phrâo năm pơ̆ng lĕ kơ tơlah phrâo, lĕ lĕ lĕ. Anŭn yơh. Ta anai ăt sĕ. Ta khŏm pơmang bĕ, khŏm răng bĕ, khŏm plih bĕ, khŏm pơmĭn bĕ. Lĕ tơ tơlơi pơhiăp lĕ, pơhiăp hăng mơ̆ng pran jua lĕ, pơmang tơlơi đaŏ soh. Bĕ cộng sản anai lĕ, tơ čăm ƀing ta krư̆ ta lĕ, lợi dụng mă, anŭn chính trị, luật. Kơ bĕ cộng sản anai ngă kơ ta anŭn. Ƀu ta lĕ, pơhiăp čut čao dră ƀing ta lĕ. Tlă lŏn tơlơi đaŏ. Pơhiăp tơlơi đaŏ, lợi dụng tơlơi đaŏ, tơm ngă tui ƀu thâo. Ƀu ƀuh, mơ̆ tơlơi khăp, mơ̆ tơlơi pap. Anŭn yơh. Mơ̆ tơlơi gum djru, tơlơi gum gôp. Tơlơi anai kâo dŏ ƀuh, dŏ lăng, dŏ min, dŏ pơkĕ, dŏ pơlun, dŏ pơmhañ, dŏ pơruă, dŏ pơhil, pơdruă. Ta rai ƀơi lŏn arăng, ta đuaĭ pơ čar anai, ta truh pơ čar rơnŭk rơnua, ăt sĕ mơ̆ kơ. Anŭn yơh. Ƀu thâo plih, ƀu thâo pơmĭn, ƀu thâo huĭ. Čô pô ngă, čô pô ngă, čô pô ngă, čô pô ngă. Tơ kâo ƀuh dŏ mơ̆ng đưm đă đah hlâo, đa dŏ lu mơ̆n brơi. Kâo tơ kâo rai tơ anai kâo đing ruă kâo, kâo yơh ling lang yơh. Kơ ană plơi pla mơnuih ƀuôn sang wơ̆t met wa khua mduôn. Wơ̆t pơ Thái anai, wơ̆t pơ čar Mi kơ gah. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo tơ kâo hmư̆ kâo. Kơ sa đôč yơh, dŏ hơdip yơh, hơdip ơi kăt. Hơdip ơi kơ lĕ. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo mơ̆ tơlơi rŭng răng tơlơi anai. Djŏp mơnơ̆ng ta tơlơi čih tlian. Sa čô ơi kơ mơ̆. Tơm dŏ pơ Campuchia kơ, đa kơ mơ̆ phỏng vấn, đa kơ nao sa vấn, đa nao. Kơ mơ̆ tơlơi mơ̆ tlaih. Ƀu lĕ truh anai lĕ, mơ̆ lĕ, djai hĭ ơi kơ. Ƀu lĕ lĕ anŭn mơ̆ khua, anŭn mơ̆ kŏ, mơ̆ kŏ, samơ̆ bruă pơjing yơh. Ƀu thâo ƀuh mơ̆ tơlơi mơtlaih ană plơi pla ƀuôn sang. Yơh. Wơ̆t tơlơi kâo ăt pơ Thái Lan ăt sĕ mơ̆, kâo dŏ ƀuh, kâo dŏ min, dŏ lăng. Anai tơlơi, mơ̆ng đưm đă đah hlâo tơ kơ čih sa, anŭn kâo tơ̆ng kâo min yơh, yơh jong lĕ anŭn. Hơbĕ keo, tơm drôm tơ̆ng krah anai. Tơm kơ tlâo hơjuh hĭ tơ̆ng krah anai. Kơ ñu čăt tơ dong anai tơ. Tơƀeng lu. Tơƀeng lu dong anai. Anai anŭn mơ̆n anai, ăt sĕ mơ̆. Bruă ngă. Tơƀeng dong, ƀing tơƀeng anai dong, thep tơƀeng anai. Tơlơi đaŏ ta ăt sĕ, ăt kơ kai mơ̆. Mơ̆ mơ̆ tơlơi min yơh, mơ̆ tơlơi huĭ pô, mơ̆ tơlơi hluai yơh, mơ̆ dră ta dong. Bĕ arăng lĕ, Anŭn hră hiăp Ơi Adai lĕ mơ̆ tơlơi pơhuĭ kơ anai, tơlơi pơhuĭ kơ ama. Tơlơi răm rai či truh lĕ. Ta lĕ, thê pơmang mă, thê pơmgao mă, thê pơngă prŏng mă, thê pơgit gai mă, thê pơthâo, thê pơlgơi yơh. Tui tơlơi pơhiăp anai, tlă anŭn abih lĕ yŭng ƀăng anŭn, anŭn luật anŭn, lĕ tơlơi đaŏ sĕ yơh. Tơm tơlơi đaŏ, tơm ta pơngă tui. Ƀing ñu thâo tơlơi đaŏ. Tơm ta pơngă tui yơh. Tui yơh kâo anŭn kâo pơthâo tơlơi đaŏ, kâo hmư̆ tui arăng kâo. Samơ̆ kâo dŏ kơsem, dŏ ĕp mơ̆, dŏ lăng. Yua kâo mơang kâo pô, yua kâo rơgơi kâo pô. Kâo pơthâo ƀu yơh kâo. Samơ̆ ta lĕ abih bang met wa khŏm duôn đa lĕ ngă mục sư. Yua ta lĕ đa ngă pơtô. Tơm mơ̆ tơlơi anŭn đa arăng iâu kâo đa pơmơ̆ng yua hrơi tơlơi nao arăng iâu mă hrơi anŭn. Anŭn Bơnam Suci. Bơnam Suci anŭn. Arăng iâu wĕ, hrơi wĕ, hlơi ngă mục sư hrơi pơmơ̆ng ih lĕ. Pă mơ̆ ƀu tơluh nao lĕ. Kriăp wĕ. Tơlơi anŭn kâo dŏ ƀuh kơsem. Kâo pơmĭn, kâo pơbĕ, kâo mlĕ hĭ kâo wĕ, kâo či lĕ anŭn tơm, kâo lĕ kâo tơm mơ̆ ƀing tơm kâo hlâo tơm yơh ƀai. Anŭn yơh. Kâo dŏ pơmĭn. Tơm mơ̆ bơni Ơi Adai mơ̆n, ƀing ta ƀiă pơhiăp prŏng, ƀiă pơhiăp hil, pơhiăp anai ôh. Brơi kơ ta thâo pơmĭn wĭt, thâo khăp wĭt. Anŭn ta dŏ čih lăng ta dua. Ta anŭn tơnap ƀơi anai. Kơ ƀôn sang ta dŏ tơnap arăng sang arăng krư lĕ. Tơnap plơi pla ƀôn sang ta lĕ. Kơ ta hrơi tơma ta dŏ pơmsao ƀing ta dơ̆ng lĕ. Pơmnih ƀing ta dơ̆ng lĕ. Ƀu mơ̆ pă pơ kơ ană plơi pla ƀôn sang. Lĕ hrơi pơ anai kơ thâo gum gôp lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ kơ. Arăng lĕ sa blan anŭn thâo ngă bruă. Thâo bơni kơ Ơi Adai 100. Tơlơi mơ̆ ngă tơlơi yơr 50. Ƀing ta tŭ mơ̆ ƀâo tơlơi anŭn, tŭ mơ̆ tŏh tơlơi anŭn. Sa thŭn kơ, lŏm kơ prăk kơ djru ană plơi pla ƀôn sang tŭ Noel. Anŭn yơh. Mơ̆ ƀing mơ̆ mi kơ tŭ tơ̆ng đa lĕ kơ djru ană plơi pla ƀôn sang tơlơi. Ta mơ̆ sa ƀăng tơgơi pơhiăp lĕ. Thâo pơmĕ pơmneh lĕ. Anŭn yơh. Tŭ mơ̆ tơlơi pơhiăp ruă lĕ. Kơ ƀuh kơ ƀing kơ pơnap dih mơ̆ lĕ. Gum djru prăk kăk lĕ. Ta dŏ tơlơi lĕ. Thâo pơhiăp lĕ anai, thâo lĕ lĕ dih. Thâo lĕ tlih tlĕn lơngot anai yơh, ayŏng adơi met wa. Tơlơi pơhiăp anai ƀiă lĕ pơhiăp ang ƀiă, ƀiă pơhiăp prŏng ôh. Brơi kơ ta plih, tơlơi ta. Brơi ta pơmĭn pơñen anai, yua kơ ta dŏ mơ̆ng kơnuk kơna Yuan anai lĕ. Kơnuk kơna Yuan ngă čăm piêng krư̆ kơdăl ta lĕ. Lĕ ta dŏ pran lĕ, ƀu dih lĕ, lĕ kơ tơlơi đaŏ lĕ. Hrơi bưp pơ anai gơ̆p ƀing ta lĕ ƀu thâo gum gôp lĕ. Lĕ nao anai đa lĕ anŭn lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo rơngot ling kơ ană plơi pla ƀôn sang. Anai, yua tơlơi hră pơ lĕ ta Yuan, ƀuh kơ Yuan. Lĕ bruă ta jing thâo mơ̆n thâo huĭ yơh. Thâo plih thâo mĭn yơh. Dua tlâo dơ̆ng kơ hmư̆ pơñen ôh pô anăm brui dŏ anai. Pô ta pơhiăp tơpă lĕ ta đa. Ta mĭn pơñen ta pơhiăp ta tơña. Tŏ thêm dơ̆ng ê. Tŏ thêm dơ̆ng ta. Anai arăng lĕ 100 người kẻ không bằng 10 người thôi. Ta tơƀuh tơtĕ mơnuih pô brui anŭn ta tơpă mă tơpă dơ̆ng ta. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ling lang yơh. Bĕ lĕ ta anŭn kơčô. Anŭn yang sat ƀlŏr lŏm anŭn tơlah prao, tơlơi ƀlŏr đer, tơlơi ƀlŏr hlŏk tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn kâo tơƀuh. Tơkning ngot mơ̆n arăng pơdah mơ̆n sang. Tơlơi lĕ anai lĕ, yua lĕ sa čô, kơ ƀing ƀing ta čang kơ hmâo tơlơi gum gôp, hmâo tơlơi gum djru, lăng pi ƀe ta rai. Dua tlâo dơ̆ng kâo dŏ ƀuh anŭn, đa ƀing met wa khŏm duôn ta hmâo mơ̆n, đa pơ čar Mi, đa čar Prang. Hmâo mơ̆n tui mơ̆n ƀôn sang ta đa ñu tơnap, đa prăk kăk, đa čang đuaĭ, đa kơ ƀuh, aduah, kơ anŭn, tơlơi tlih tlĕn ƀu dih. Tơlơi kâo, tơlơi gum djru anŭn. Ta truh hlâo, ta hmâo tơlơi gum gôp, ta gum gôp ƀe yơh, lăng ƀe yơh, kring ƀe yơh. Kơ tơlơi, kơ ta tơtôi, ta mơ̆, hră Yôhan ñu pơtô, ƀing hmâo ao, phe ƀing hmâo ao. Ƀing hmâo ao dua, anŭn phe ƀing hmâo ao. Ta ƀiă arăng pơhiăp sa anŭn, ƀiă ta lĕ mĭn sa anŭn, tơlam mă tơlơi arăng pơhiăp lu, sa dră anŭn lu dră. Anŭn ta ƀing ƀing bruă anŭn. Ta thâo yơh, ta lĕ ƀuh yơh, tơlơi ta dŏ tơnap tơnai. Arăng hmâo mơ̆n, ta ƀuh mơ̆n tơlơi, čem rông čem kơ ta. Ta thâo mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anŭn đa ruă tơnap đa tlih tlĕn mơ̆n. Ta hmâo, ta pơhiăp hăng tơlơi hmâo, tơlơi ƀu hmâo, ta lĕ ka mơ̆n ta thâo hmâo tah. Ta pơhiăp hăng kơ thâo hmâo tơlơi čang rơmang ôh, anŭn. Tơlơi ƀu hmâo lĕ tŭ gôn mơ̆n, ñu hmâo mơ̆n, anŭn tŭ gôn, tŭ čang. Tŭ gôn, gôn pơmă ê, ta mĭn lĕ hmâo. Tŭ gôn yơh, anŭn ƀai anŭn. Tơlơi ƀu hmâo, ƀu hmâo, tơlơi ƀu hmâo, ƀu dưi yơh, anŭn ƀu dưi yơh. Anŭn kơ ană ƀôn sang. Ƀu hmâo čang anai yơh. Hmâo tơlơi čang rơmang. Samơ̆ ta hmâo tơlơi đaŏ anai, ta hmâo tơlơi čang rơmang. Tơlơi đaŏ ñu lĕ anai. Lĕ pô đaŏ tui anai či čang hmâo tơlơi mơtlaih. Ta hmâo yơh tơlơi đaŏ, yơh tơlơi hmâo tơlơi mơtlaih. Ta hmâo tơlơi čang rơmang yơh. Pô tơlơi ta pơhiăp đah prăk kăk, ta hmâo tơlơi gum djru anŭn. Ta pơhiăp ƀu hmâo, tơlơi ƀu hmâo, tơlơi anŭn ñu, yua phan, tơlơi klă sĭt. Dua tlâo dơ̆ng anŭn. Tơlơi ƀing ƀing ayŏng adơi ta đa hmâo, ƀai djŏp lăng ta hmâo tơm kơnăm, tơm hmâo anai dih. Tơlơi ayŏng adơi ƀing ta anŭn. Ta pơhiăp tơña pơñen, ta brui ta pô anai, pô anai mơ̆ anŭn pô brui ta dih ta hŏk ta pă dơ̆ng, pô thêm dơ̆ng. Anŭn, tơlơi anŭn ƀu rơngot mơ̆n kơ ană plơi pla. Đa ruai ta pơƀơ̆ng prăk gŏp dơ̆ng đa. Đa, ƀai anŭn rơngot mơ̆n kơ ană plơi pla ƀôn sang. Kâo lĕ mơnuih kâo lĕ rin lĕ mơ̆n pam lŭk mơtô. Samơ̆ pơhiăp ñu pơhiăp tơpă bĕ, ngă djŏ bĕ. Lĕ người thật nói thật ih ñu. Anŭn yơh. Yua lĕ người thật nói thiệt nói láo dơ̆ng. Anŭn Tây Nguyên ta mơ̆ng đưm ƀu thâo ƀlŏr ôh lah. Tơ hơnai ñu thâo ƀlŏr soh hơnai Jrai pê. Lĕ kơ lĕ, laĭ mơ̆ tui, ñu pơbiă rai, laĭ mơ̆ tui. Tar laĭ dŏ či, tar kŏ lĕ laĭ mreh, tar laĭ yơh bĕ. Tơlơi anŭn kơ ƀuh, kơ ning, kơ anŭn ta mĭn ƀôn sang ta. Ta thâo hrăm, thâo mlih, thâo mĭn, thâo mưn, thâo huĭ, thâo pŭ kơ Ơi Adai. Lĕ lŏ yŭk anŭn Ơi Adai, lĕ puăi lĕ kŏn, ngă bruă lăm thiê. Anai yua cộng sản lĕ anŭn một đảng lập một nẻo anŭn. Nói thật ăn cháo ih, nói láo ăn cơm. Ƀai anŭn ñu yua anai. Ƀai anŭn. Ñu huĭ ƀơ̆ng cháo ñu anai láo kơ ñu ăn cơm. Lah. Ñu puăi ƀai, kơ lĕ ƀing bruă kơ thâo hluh kơ thâo mĭn kơ ta. Ta kŭm gŏp anai, tơring pia kơ đĭ dih ƀơi lan, kơ đĭ ƀơi lan, kơ ƀô̆ ană ƀơi lan, ƀôn sang ta ƀơi anai, kơ ană prŏč ta đĭ dih rai, ta ƀơi čŏng, kơ rơngot kơ hning. Kơ ƀlĕ em ta, kơ săm hning kơ ngă lĕ. Kơ ƀuh lĕ mơ̆ng anai, kơ lĕ mĭn kơ pran jua kơ dih. Kơ lĕ anŭn kơ ƀuh, kơ ƀuh ƀĕ lĕ kơ ƀuh tơlơi ta kơ đing kơ jua ƀĕ. Yua lĕ kơ dui kơ thâo, kơ lŭk kơ ƀing dui thâo, mĕt wa kơ dui ta thâo. Ƀing dui kơ thâo dih, ƀing thâo ƀing jing dui. Ta ƀu piăng ta rai, thâo kơnang, kơnang lĕ UN Liên Hợp Quốc, quốc tế dih, ƀing piăng blang, blang kơ ta. Ƀing tah lĕ, ană plơi pla ƀing ƀôn sang. Ƀôn sang ta tŭk jih, anăp ta tŭk ƀăng sưng krưm nian. Wơ̆t ƀơi čar Việt Nam, wơ̆t ƀơi čar Thái. Lu tơlơi čih čan ruă tơnap. Tơlơi anai. Anai tơlơi ta ƀu mơ̆n, tơlơi ta tŭk lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ, ta ƀu thâo kơnang, ƀu thâo pơmang, thâo čang. Ñu tơlơi čang kơ mơ̆ lui. Yêsu tơ klam ñu lĕ, tơ Yêsu mŭt ƀăng, pŏk ƀăng tâo, tơlơi mơ̆ tơlơi ñu. Biă ăt lĕ ăt tip sĕ mơ̆, anŭn kơ ta tip tip tâo. Ta ăt sĕ mơ̆ ta đaŏ. Bruă ta ngă ăt sĕ mơ̆. Tơlơi anŭn kơ ƀuh bruă mĕt wa kơ dui. Mơ̆ng anai, dŏ ayŏng adơi kơmơi ruai, jih mơ̆ng ayŏng adơi ah plơi pla khăp ing čăm čih čang mơi pơhiăp anŭn lĕ mơi ƀu djơ̆ ƀuah abih bang ôh. Mơi pơhiăp anŭn lĕ pơhiăp ƀing pô hlơi ngă bruă kơnuk Yuan pô hlơi lĕ dăng thâo pơčut tơdruă đôč. Pô anŭn brơi tơ ih thâo răng. Lĕ kơ ană ƀơ̆t mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang mơi bơni biă mă yơh, kơ abih thâo khăp. Bơni biă mă yơh thâo gum gôp, mơi bơni thâo pơlir. Samơ̆ pô hlơi hiăp ƀlŏr, hiăp ƀu ngă ôh, bah ñu hiăp đôč, pô anŭn ih răng. Ñu huĭ ñu sĭ, ayŏng adơi prai plơi pla đôč. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai News hŏk mơak ih sem lăng mơnit mông mơi blung anai.